Т тунти кун. Т тунти кун. Ы ытлари кун. Ы ытлари кун. Ю юн кун. Ю юн кун. К кӗҫнерни кун. К кӗҫнерни кун. Э эрне кун. Э эрне кун. Ш шӑмат кун. Ш шӑмат кун. В вырсарни кун. В вырсарни кун. Ачасем, калӑр-ха, паян мӗн кун? Мӗн кун паян? Алӑ ҫӗклетпӗр мӗн кун, Миша? Паян тунти кун. Ӗнер мӗн кун пулнӑ? Ӗнер вырсарни кун пулнӑ. Маттур, Ульяна. Ачасем, ыран мӗн кун пулать? Ытлари кун. Ытлари кун пулать. Маттур, Рома, ыран ытлари кун пулать. Ачасем, эсир шутлама манман-и? Айтӑр чӑвашла шутлатпӑр та китайла кӑтартатпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пилӗк, ултӑ, ҫиччӗ, саккӑр, тӑхӑр, вуннӑ. Маттур! Эсӗ миҫе ҫулта? Эпӗ тӑхӑр ҫулта. Давид, эсӗ миҫе ҫулта? Эпӗ тӑхӑр ҫулта. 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 Ах, маттур ачасем. Юрӑ. Юрӑ. Ӳнер. Ӳнер. Ӗҫ. Ӗҫ. Математика. Математика. Чӑваш чӗлхи. Чӑваш чӗлхи. Тӑван тавралӑх. Тӑван тавралӑх. Ачасем, кусем мӗнсем? Мӗн ку? Софья, ку уроксем. Апла пулсан эпир паян мӗн ҫинчен калаҫӑпӑр? Уроксем ҫинчен калаҫӑпӑр, пӑхатпӑр. Пирӗн урок теми урок йӗрки. Пурте пӗрле вулатпӑр. Урок йӗрки. Тепӗр хут. Урок йӗрки. Ачасем, сире пулӑш пултӑр тесе эпӗ кунта расписани хурса панӑ сире, урок йӗркине хурса панӑ пӑхатпӑр. Тӑван тавралӑх. Пурте пӗрле. Тӑван тавралӑх. Ку мӗнле урок? Вырӑс чӗлхи. Ку мӗнле урок? Тӑван тавралӑх. Ку мӗнле урок, ачасем? Юрӑ. Тепри мӗнле урок? Ӗҫ. Ӗҫ. Ку мӗнле урок? Тӑван тавралӑх. Пӑхатла тӗрӗсене. Тӑван тавралӑх. Тепри мӗнле урок? Ӳнер. Ӳнер. Пурте пӗрле. Ӳнер. Физкультура. Физкультура. Математика. Математика. Чӑваш чӗлхи. Чӑваш чӗлхи. Вырӑс чӗлхи. Вырӑс чӗлхи. Юрӑ. Юрӑ. Ӗҫ. Ӗҫ. Тӑван тавралӑх. Тӑван тавралӑх. Ӳнер. Ӳнер. Ачасем, мӗн ку? Ҫилӗм. Пурте пӗрле. Ҫилӗм. Тупӑр, ҫилӗм, тупӑр та сӑрлӑр. Ку мӗн? Типтер. Типтер, тӗрӗс. Типтер. Тӗрӗс, маттур. Кӑранташ тупатпӑр акӑ вӑл. Сӑрлӑр, сӑрлӑр, кӑранташ. Маттурсем. Тӳрешке. Пурте пӗрле. Тӳрешке. Сӑрлатпӑр тӳрешкене. Аха, тӳрешке акӑ. Ку мӗн, ачасем? Кӗнеке. Тӗрӗс, пурте пӗрле калатпӑр. Кӗнеке. Ка Калем. Тӗрӗс, пурте пӗрле калатпӑр. Калем. Тупатпӑр та сӑрлатпӑр. Ку ачасем мӗн? Тӗрӗс, Ульяна, кутамкка. Пурте пӗрле. Кутамкка. Сӑрлатпӑр кутамккана. Ку мӗн? Сорок. Пурте пӗрле. Сорок. Аха. Маттурсем. Учительсемпе кӑранташӗсене хуратпӑр, хитре ларатпӑр. Ак ҫак пысӑк хут листине илер-ха. Калемпе ӗҫлетпӗр. Сирӗн чӑвашла урок ячӗсене вырӑслисемпе пӗрлештермелле. Ульянӑн пулнӑ Ульяна хатӗр, тӗрӗс маттур Ульяна. Маттурсем, маттур. Тӗрӗслетпӗр. Физкультура. Физкультура. Тӗрӗслер-ха. Тӗрӗс. Вырӑс чӗлхи. Ульяна? Русский язык. Пӑхар-ха тӗрӗс-и? Тӗрӗс. Юра. Миша. Музыка тӗрӗс. Тӗрӗс пӑхар-ха тӗрӗсе. Тӗрӗс. Ӗҫ. Антон. Технологи. Технология. Тӗрӗс-и пӑхар-ха? Тӗрӗс. Математика. Математика, Алина. Математика пӑхар-ха. Тӗрӗс. Чӑваш чӗлхи. Чувашский язык. Чувашский язык пӑхар-ха. Тӗрӗс. Тӑван тавралӑх. Окружающий мир. Окружающий мир пӑхар-ха. Тӗрӗс. Маттурсем. Тепӗр хут пурте пӗрле вулатпӑр. Физкультура, физкультура. Физкультура, физкультура. Вырӑс чӗлхи, русский язык. Вырӑс чӗлхи, русский язык. Юрӑ, музыка. Юрӑ, музыка. Ӳнер, ИЗО. Ӳнер, ИЗО. Ӗҫ, технология. Ӗҫ, технология. Математика, математика. Математика, математика. Чӑваш чӗлхи, чувашский язык. Чӑваш чӗлхи, чувашский язык. Тӑван тавралӑх, окружающий мир. Тӑван тавралӑх, окружающий мир. Тӑрӑх кӑшкарса илтӗр. Эпир тӑратпӑр. Ачасем, утӑ! Ачасем, сикӗ! Ачасем, вӗҫӗ! Ачасем, чупӑр! Ачасем, ишӗр! Хӗр ачасем ларӑр! Хӗр ачасем ларӑр! Халӗ арҫын ачасем ларӑр. Маттур, малалла. Паян, паян. Паян математика пур. Математика пур. Тата, Лера? Паян, паян чӑваш чӗлхи пур. Чӑваш чӗлхи пур, Антон. Паян физкультура. Физкультура пур. Рома? Паян ӳнер пур. Маттур, паян ӳнер пур. Миҫе урок, Софья? Пилӗк урок. Ӗнер уроксем пулнӑ-и? Ӗнер мӗнле кун пулнӑ? Ӗнер канмалли кун пулнӑ. Ҫапла вӗт, канмалли кун пулнӑ. Ыран мӗнле уроксем пулаҫҫӗ? Софья, физкультура пулать, Ульяна? Ыран юрӑ пулать, Алина? Ыран математика пулать. Тата мӗнле урок пулать? Вырӑс чӗлхи пулать-и? Пулать, вырӑс чӗлхи те пулать. Тӑван тавралӑх пулать-и? Ҫук, тӑван тавралӑх пулмасть. Хӗр ача мӗн ятлӑ? Хӗр ача мӗн ятлӑ, Ульяна? Хӗр ача Маша ятлӑ. Маттур, хӗр ача Маша ятлӑ. Хӗр ача миҫе ҫулта? Хӗр ача миҫе ҫулта? Эпӗ сакӑр ҫулта. Эпӗ иккӗмӗш класра вӗренетӗп. Паян пирӗн виҫӗ урок. Паян пирӗн вырӑс чӗлхи, математика тата чӑваш чӗлхи. Эпӗ чӑваш чӗлхи, ӳнер, юрӑ урокӗсене юрататӑп. Хӗрача мӗн ятлӑ? Пӑхатпӑр. Хӗрача Маша ятлӑ. Эпӗ миҫе ҫулта? Эпӗ миҫе ҫулта? Соньӑсӑр пуҫне, Миша. Эпӗ сакӑр ҫулта. Хӗрача миҫемӗш класра вӗренет? Алина. Юрать-ха, иккӗмӗш класра тӗрӗслетпӗр. Маша миҫе урок, Рома? Миҫе? Миҫе урок? Виҫӗ урок, юрать. Паян пирӗн мӗнле уроксем? Калатпӑр. Математика. Юрать-ха. Математика тесе лартатпӑр. Тепри. Чӑваш чӗлхи. Чӑваш чӗлхи тесе лартатпӑр. Юрать. Тата? Тата? Ӳнер. Тата ӳнер. Тӗрӗс калатпӑр, ӳнер. Паян пирӗн мӗнле урок? Вырӑс чӗлхи, пӑхар-ха, вырӑс чӗлхи лартатпӑр. Чӑва... Кунта мӗнле? Лартатпӑр. Тата? Тата? Чӑваш чӗлхи юрать-ха. Эпӗ чӑваш чӗлхи кунта. Ӳнер. Кунта? Кунта? Ульяна? Юрӑ пӑхар-ха. Тӗрӗслетпӗр. Тӗрӗс-и? Маттурсем! Алӑ ҫупатпӑр, маттурсем! Ульяна! Эпӗ чӑваш чӗлхи урокне юрататӑп. Маттур. Соня, эсӗ мӗнле урок юрататӑн? Чӑваш чӗлхи урокне юрататӑп. Маттур. Антон, эсӗ мӗнле урок юрататӑн? Эпӗ Эпӗ физкультура урокне юрататӑп. Маттур, эсӗ мӗнле урок юрататӑн? Эпӗ ӳнер урок урокне юрататӑп. Эсӗ мӗнле урок юрататӑн, Юля? Эпӗ ӳнер урокне юрататӑп. Эсӗ мӗнле урок юрататӑн? Эсӗ мӗнле урок юрататӑн? Эпӗ математика урокне Юрататӑн. Маттур. Эсӗ мӗнле урок юрататӑн? Эпӗ физкультура урокӗ Урокне? юрататӑп. Эсӗ мӗнле урок юрататӑн? Эпӗ тӑван тавралӑх урокне юрататӑп. Маттур. Лера, эсӗ мӗнле урок юрататӑн? Эпӗ эпӗ чӑваш чӗлхи урокне юрататӑп. Маттур. Матвей, эсӗ мӗнле урок юрататӑн? Эпӗ эпӗ физкультура урокне юрататӑп. Маттур. Алина, эсӗ мӗнле урок юрататӑн? Чӑваш чӗлхи урокӗ юрататӑп. Урокне юрататӑп. Эпӗ чӑваш чӗлхи урокне юрататӑп. Маттур! Пурте питӗ маттур! Килӗшрӗ пулсан капла кӑтартатпӑр, калатпӑр. Килӗшрӗ! Пурте пӗрле! Килӗшрӗ! Тӑрӑр! Эпир тӑратпӑр! Хамӑра хамӑр утлатпӑр. Эпӗ маттур! Эпӗ маттур! Эсӗ те маттур! Эсӗ те маттур! Алӑсене тытатпӑр халех. Калатпӑр. Маттур!